Oke guys, jadi malam ini kita kedatangan truk Maulana. Lihat dari jauh sudah terparkir mobil berwarna merah, truk ganteng Duta Basuri Toke 55 ya. Nah, ini unitnya Toke 55, drivernya Om Iqbal. Kebetulan orangnya lagi istirahat makan ya, makan malam, mampir di Pecel Lele. Bagi teman-teman yang belum kenal, belum tahu siapa sopir truk ini, kita akan coba samperin langsung ya sopirnya. Sebelumnya terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton dan mampir di channel saya. Jangan lupa untuk terus mendukung channel saya dengan cara like, share, komen, dan bagi yang belum subscribe jangan lupa subscribe dan tekan juga tombol lonceng notifikasinya biar teman-teman tidak ketinggalan dengan video saya yang berikutnya. Nah, itu yang baju merah itu orangnya tuh. Silo kita dekatin aja guys, sepil dari dekat aja. Kita samperin orang. Nah, itu orangnya yang baju merah deh. Mobilnya merah, bajunya merah juga. Sehat bang. Hah? Mana? YouTube. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Kaget aku bro. Kali ini kita jumpa sama Maulana Om Iqbal. Di depannya bareng dia sama Rizky Lesung. Jadi oke, baiklah kita mau spill dari seberang dulu guys ya. Mumpung orangnya lagi masih istirahat makan. Nah, jadi ada kesempatan waktu untuk kita buat video dan malam ini ya guys ya. Cuaca lagi hujan guys. Jadi kondisi malam ini karena cuacanya hujan ya, agak sepi. Sepi dari bocil-bocil yang biasanya rame. Nah, itu truknya Rizky Lesung. Jarang barengan ya. Kita mau samperin dulu truknya Rizky Lesung. Oh, sebelumnya kita spill dari depan dulu truk Maulana. Jadi guys, sebenarnya ini mobil truk ini basurinya itu kayak remote ya guys. Ada masing-masing punya remote. Jadi bisa dipencet remote-nya, mainkan basurinya dari luar. Jadi mereka ngidupin basuri itu nggak harus dalam mobil,
bisa dari luar mobil juga ya guys. Oke, kita lanjut ke depan. Biasanya kalau nggak hujan cuaca, ini sebenarnya udah rame nih yang ngumpul nih nungguin basuri. Mungkin karena hujan aja ya guys ya, jadi bocil-bocil udah pada nggak mau keluar ya, becek. Terus udah malam juga kan, mau ke pabrik nih bosku ya. Jadi sebenarnya tadi kita mau videoin mereka ya, tapi berhubung mereka lagi makan, nggak enak juga kalau di videoin kan, ya segan aja gitu kan, takut mengganggu lah. Oke, dari sini terlihat jelas tuh mobilnya Rizky Lesung sama Maulana, penuh dengan kerap-kerip lampu guys, atas bawah depan belakang ya. Jadinya karena malam jadi keren ya guys ya, jadi jelas cahaya lampunya. Biasanya ini mereka siap bongkar buah sawit, mereka nih besoknya mau cangkang nih guys, berangkat lagi paginya. Jadi di sini di tempat ini nih memang sebenarnya selain mereka banyak juga truk-truk yang singgah berhenti sekedar mau makan malam, sarapan pagi, istirahat, dinginkan mesin sama ban. Soalnya di sini lumayan luas ya tempat parkirnya. Jadi tempat ini nih udah kayak rest area aja lah gitu, lagi supir-supir truk. Ditambah lagi tempat ini bebas dari pemukiman warga ya, rumah-rumah. Jadi parkir pun di depannya nggak mengganggu jalan mau lewat ke rumah atau ke warung gitu. Intinya nggak menutupin jalan lewat lah gitu. Tambah lagi kalau siang tuh kena ada pohon-pohon ya, pohon-pohon rimbun di sini, jadi adem dingin ya tempat berhenti di sini. Jadi selain mobil-mobil truk, banyak juga kendaraan lain yang singgah berhenti sekedar untuk beristirahat. Oke guys, Maulana mulai jalan guys. Next day. Oke guys, hari ini berjumpa lagi kita bersama Maulana. Yuk langsung saja, nggak pakai lama, kita mau ke depan dulu ya. Langsung aja kita spill dari depan. Sepertinya mobil truknya Rizky Lesung masih di belakang ya guys, belum nyampe. Ini masih mobil Om Iqbal nih, Maulana merah merona. Soalnya tadi malam kan bareng ya guys ya. Nah guys, ini dia penampakannya mobil truk Maulana kalau di siang hari. Karena cerah merahnya itu memang cerah ya, seperti cerahnya masa depan aku sama kamu ya nggak? Anjay.